Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'1 zaang, yiem da'3 yiemc mingh taux 14 yiemc. E^fe^so Sou da'1 zaang, da'3 yiemc mingh taux 14 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo maaih Ziouv nyei waac yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingh zinh dingc jienv mbuo, Zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac gorngv taux Tin-Hungh ceix hlo haic nyei en bun mbuo. Hnangv yietc gau nor, mbuo juangc jienv fei fangv naaiv norm hoqc dauh jiex buo ginc. Ndaangc jiex mbuo mangc mingh da'yietv nyungc Tin-Hungh nyei en bun mbuo, se jaa-ndaangc Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc gorngv, Yie maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei wuonh zaang za'gengh maiv hnamv duqv zaaic Tin-Hungh nyei en, maiv hnamv duqv zaaic Tin-Hungh nyei za'eix ndongc naaic longc bun taux mbuo. Dongh mbuo corc maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx za'eix, Tin-Hungh zungv ginv mbuo ndaangc mi'aqv, ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Aa^ndam caux Ewaa, baamz zuiz liuz, yiem naaic daaih zuiz nyei jauv linh yiem jienv nziaamv-saqv doic jiex doic, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Weic naaiv, yietc dauh mienh sieqv maaih jienv sin, wuov dauh fu'jueiv yiem jienv ga'sie zungv benx zuiz-mienh mi'aqv. Taux cuotv seix nyei ziangh hoc yaac benx yietc dauh zuiz-mienh. Naaiv za'gengh doix diuc nzengc Tin-Hungh nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Liuz yiem Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc aengx gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz aac, dongh yie ganh caux meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se maiv zeiz yiem mbuo cuotv seix daaih, Ziouv Tin-Hungh cingx daaih liuc leiz naaiv diuh jauv, liuc leiz naaiv diuh za'eix bun mbuo. Se yiem mbuo corc maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx naaiv nyungc za'eix bun mbuo aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh dunh yunh, Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Naaiv nyungc Tin-Hungh nyei za'eix, naaiv nyungc Tin-Hungh nyei en naaiv, maiv zeiz kungx bun taux yie, yaac maiv zeiz kungx bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh hnangv, yaac maiv zeiz kungx bun taux mbuo ziangh jienv naaiv doic mienh. Ziouv Tin-Hungh nyei naaiv nyungc en bun taux maanc fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev, bun taux norm-norm guoqv, yaac bun taux doic-doic mienh. Hnangv naaic, yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc fingx mienh, fingx-fingx mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc. Weic zuqc cuotv liuz Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Ziouv Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox, maiv ceix ganh dauh zienh, maiv ceix ganh dauh Ziouv, bun mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh oix zuqc kaux duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, jaa-ndaangc zungv weic mbuo liuc leiz ziangx za'eix, weic mbuo liuc leiz ziangx jauv, liuc leiz ziangx za'eix bun mbuo lungh ndiev maanc mienh, maiv gunv jomc fai butv zoih, cong-mengh mienh fai mienh hngongx mienh, haih bangc kaux nduqc diuh jauv, nduqc nyungc za'eix dongh Tin-Hungh mbenc daaih, liuz bun mbuo haih duqv caux Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, bun mbuo duqv yietc nyungc domh en hlo haic, se duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se da'yietv nyungc Tin-Hungh hlo haic nyei en ceix bun mbuo, se Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv mbuo daaih, jaa-ndaangc weic mbuo liuc leiz ziangx jauv, bun mbuo duqv maaih qangx, duqv maaih ziangh hoc ginv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh ceix hlo haic nyei en bun mbuo, se ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo. Tin-Hungh maiv daan jaa-ndaangc ginv mbuo daaih benx ninh nyei naamh nyouz, ninh aengx ceix ninh ganh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu Giduc, bun mbuo, bun mbuo kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn duqv benx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem da'5 yiemc gorngv jienv mingh, Tin-Hungh hnamv mbuo, ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh ganh nyei dorn-hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv kaux Ziouv Yesu Giduc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac duqv juangc jienv kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv ziouc haih guangc mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz aac, yiem naaiv seix zaangc, yie sienx gorngv maaih nzunc mbuo zungv zoux dorngc mbuo nyei diex maac, fai zoux diex maac nyei mienh mbuo zoux dorngc mbuo nyei fu'jueiv, zoux auv nyei mienh zoux dorngc mbuo nyei nqox, zoux nqox nyei mienh yaac zoux dorngc mbuo nyei auv, fai maaih nzunc mbuo zoux dorngc mbuo nyei gorx-youz dongh juangc laangz zong mienh. Liuz mbuo oix lorz mbenc ziex nyungc za'eix daaih haih zoux longx caux ninh mbuo, oix duqv caux ninh mbuo horpc hnyouv. Maiv zeiz aeqv, mbuo haiz yiem jienv hnyouv hniev-hniev wuov, maiv baengh orn, maiv njien-youh yietc deix. Liuz gorngv taux mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh, laaix mbuo baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Liuz mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh maaih zuiz nyei zuonx ndo haic nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh. Liuz yiem mbuo maanc mienh mbu'ndongx, mbuo maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv haaix nyungc za'eix daaih bun mbuo duqv caux Ziouv Tin-Hungh daaih horpc hnyouv. Weic naaiv, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv mbuo, yaac mbenc nyungc za'eix daaih bun mbuo kaux naaiv nyungc za'eix haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv nyungc za'eix se dongh Ziouv Yesu Giduc ganh aqv. Weic naaiv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun mbuo, se ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo, bun mbuo lungh ndiev maanc mienh bangc kaux Ziouv Yesu Giduc haih duqv mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv Tin-Hungh nyei naaiv nyungc za'eix, Ziouv Tin-Hungh nyei naaiv nyungc en, Ziouv Tin-Hungh nyei naaiv nyungc hnamv, maiv maaih haaix dauh haih guaix, maiv maaih haaix dauh haih gox duqv, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Lomaa Sou da'8 zaang 31 yiemc gorngv jienv mingh. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh? Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Giduc Yesu fai? Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Giduc hnamv mbuo, maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv duqv ndutv? Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh bun mbuo hingh jiex nzengc. Mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Yesu Giduc, se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei za'eix, bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo yaac kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz ei Ziouv Tin-Hungh mangc, mbuo ziouc duqv benx cing-nzengc daaih. Naaiv se dongh ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix yaac buatc horpc ninh nyei hnyouv, yaac dongh ei Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh caux ninh hiuv nyei maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz. Ziouv Yesu hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh maiv zuqc mun zuqc kouv. Sienx Yesu zipv ninh zoux Ziouv, meih nyei zuiz ziouc duqv kuangx nqoi. Weic meih sienx kaux Ziouv Yesu duqv yietc liuz maengc. Yiem Ziouv Yesu. Da'faam ginc, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv mangc mingh Ziouv Tin-Hungh ceix hlo haic nyei en bun mbuo. Se Ziouv Tin-Hungh aengx ceix Singx Lingh tengx mbuo nqaapv jienv njienx. Ziouv nyei waac yiem 13 yiemc gorngv jienv mingh, Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv njienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, weic zuqc ei Ziouv Tin-Hungh laengz nyei waac, ninh ziouc bun Singx Lingh mbuo hnangv nqaapv jienv njienx nor, bun cing mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, bun cing mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing mbuo duqv benx cing-nzengc mienh, bun cing mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Ih jaax hnoi, se gorngv mbuo maaiz norm cie, fai mbuo oix gaav yietc norm biauv, fai maaiz yietc nzopv ndau, mbuo oix zuqc zoux sou-zeiv. Sou-zeiv oix zuqc maaih nqaapv jienv njienx. Dongh nqaapv njienx naaiv norm gorn oix zuqc maaih mengh, yaac puix duqv sienx. Ninh nqaapv nyei yienx cingx daaih maaih jaax-zinh. Liuz yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix dauh baamh mienh, fai maiv maaih haaix norm gorn dongh baamh mienh liepc daaih, haih nqaapv yienx gorngv, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei mienh, fai mbuo benx duqv njoux nyei mienh, mbuo benx duqv guangc zuiz nyei mienh, mbuo duqv benx caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Maiv maaih haaix dauh haih nqaapv naaiv nyungc yienx cuotv liuz Ziouv Singx Lingh, dongh Tin-Hungh bun daaih. Weic naaiv, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh yaac ceng Tin-Hungh, weic ninh ceix nyei en hlo haic bun mbuo, ceix Singx Lingh bun mbuo hnangv nqaapv jienv yienx, bun cing mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv daan kungx ceix Ziouv Singx Lingh nqaapv jienv yienx bun mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, yaac aengx ceix Ziouv Singx Lingh hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo. Yiem 14 yiemc Ziouv nyei waac gorngv, Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Liuz Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc, caux yiem da'6 zaang 19 yiemc Ziouv nyei waac gorngv, mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Ziouv Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en, bun Ziouv Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei maengc, hnangv dingc zinh nor dingc jienv mbuo, beu goux jienv mbuo, orn hnyouv mbuo, tengx mbuo nyei hnyouv qaqv haih henv jiex dongh mbuo yiem jienv aqc nyei ziangh hoc, se oix bun mbuo haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Taux Ziouv Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc buangv, mbuo ziouc haih zipv duqv zingh nyeic dongh Ziouv laengz bun mbuo. Naaiv se yietc nyungc Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh maiv zeiz yiem ba'laqc hlaang. Tin-Hungh maiv zeiz yiem ba'laqc go haic mbuo heuc maiv haiz. Mv baac Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo dongh yiem, goux mangc jienv mbuo. Hnangv naaic, yietc norm waac naaic bun taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei bun taux meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hlo haic nyei en ceix bun mbuo nyei fai? Mbuo zieqv duqv dongh yiem mbuo maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih benx ninh nyei mienh mi'aqv. Liuz yiem mbuo cuotv seix daaih, mbuo hlo mbuo hiuv sic, Tin-Hungh bun leiz mbuo ganh ginv. Mangc gaax mbuo ginv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, fai mbuo ginv mbuo benx Saadaan nyei mienh. Se gorngv mbuo ginv benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Daaux nzuonx, se gorngv Tin-Hungh koi ziangx jauv, Tin-Hungh weic mbuo mbenc ziangx za'eix, mv baac mbuo ginv ei mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo ginv mingh benx mienv nyei mienh, mbuo ziouc caux Tin-Hungh doix-dekc, mbuo ziouc zuqc dingc zuiz. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en weic mbuo, hnamv mbuo, yaac ginv mbuo ndaangc. Liuz aengx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en weic mbuo, hnamv mbuo, siev jienv ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo nyei fai? Mbuo baamh mienh caux baamh mienh ndortv hnyouv, mbuo hungh haic lorz ziex nyungc za'eix daaih bun mbuo haih horpc hnyouv. Mv baac mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh ndortv hnyouv. Mbuo baamh mienh caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc. Kungx maaih nduqc nyungc za'eix hnangv, se jiex Ziouv Yesu Giduc cingx daaih haih bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hlo haic nyei en weic hnamv mbuo, weic korv-lienh mbuo, aengx ceix Ziouv Singx Lingh daaih bun mbuo hnangv nqapv jienv yienx, bun cing mbuo zien-zien nyei benx Tin-Hungh nyei mienh. Ziouv Singx Lingh yaac caux mbuo dongh yiem hnangv dingc zinh nor dingc jienv mbuo, bun mbuo nyei maengc hiuv duqv maaih dauh Ziouv maaiz mbuo, bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei maengc maaih dauh Ziouv goux jienv mbuo mi'aqv. Liuz bun mbuo haih zunv dingc hnyouv, haih zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, zuov taux longc Singx Lingh dingc jienv mbuo nyei maengc hnangv dingc zinh wuov dauh Ziouv nyei ziangh hoc buangv, mbuo ziouc duqv mingh caux Ziouv yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox jauv yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh jomc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv.